He kanohi hou, Māori hou kua whai wāhi ki roto i te kapa whānui o ngā Hurricanes mō te whakataetae whutupōro 15. Ahakoa i tākaro a Charlie Ngātai mō ngā Raiona o Te Whanganui-ā-Tara, he taumata anō tēnei hei whāinga māna. Heoi, koia tētahi o te tokomaha o ngā Māori ka kitea i roto i te whakataetae hou Ka tīmata a tērā tau. Nō Charlie Ngātai te wā. Trying to make the most of it as I was in the Wairarapa training group last year, played a couple games and I wanted more. Koinei te rā i whakaingoatia ai ngā kapa whānui o ngā kapa e rima o Aotearoa. Nā tōna rangatahitanga, kāore a Ngātai i tukuna ki roto i te whakataetae i tērā tau, Ahakoa koirā te hiahia o ngā kaiako. Heoi e 20 tōna pakeke ināianei, me te whakapono, ka taea e ia ngā taumahatanga te hiki ake. The coaches have got faith in me to perform, so it's just taking really it's just taking those opportunities. E kukume nei a Colin Burke i tōna ara ki tētahi tūranga tākaro tūturu ki roto i te kapa Chiefs. It's going to be good competition and that's only good for all of us, you know, so no complacency sets in. I whānau mai tēnei tauwhāinga i te whakataetae 12 i tū i waenga i a Aotearoa, Ahitereiria me Āwherika ki te Tonga. Nā te tautōhito Māori a Zinzan Brooke i āwhina ngā Blues o Tāmaki Makaurau ki te kapo ake i te hōnore toa tuatahi i te tau 96. We're the first. Mai i taua wā kua hono mai ngā kapa e rua, ā, hei te tau hou ka piki ki te 15. It's a pretty awesome competition and as you know you can't have a week off because you know you get beaten so you got to be on your game for a good good number of weeks and it's it's only going to get longer so it's good. Hei te marama o Hui-tanguru ka whakapuaki ake te whakataetae Super Rugby. Ko te wawata a Charlie Ngātai ka whai tūranga ia ki roto i te kapa Hurricanes mō tā rātou tukinga tuatahi ki te kapa Highlanders. So I can play all over the over the back line, it's uh, just a matter of time to get in there. If I get named then I'll take, if I get named the, the wing, then I'll take that opportunity on the wing. Tērā te hiakai, taihoa ake kia kitea te whakatinanatanga. Irina Smith, Te Karere.